Jeuet, terima kasih, Brother Ilham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur that, seulamat uroe raya ilée keu ureuëng droeneuh mandum, Bang Fadlun, Teungku Hanif, dan rakan-rakan lain mandum, hana lôn peugah sidroe-droe. Jadi, terima kasih Teungku Agam ka neupeu lôn keunoe. Nyang keuh na rakan meunoe-meunoe droe keunoe, peukara syeki nombor sa ilée, nyang keuh lôn sebenarnya keuneuk peugah haba ngon gobnyan, cuman ka geutreun. Ya, jadi peukara jih kadang-kadang, peue-peue nyang syeki peugah, meunyoe peue-peue nyang Teungku Syeki peugah, ramé that rakan-rakan nyang geupeubeutôi peue-peue nyang Syeki peugah. Jadi, teupeue jih meunyoe ureuëng droeneuh lagée hana that muphom peue-peue peukara nyang Teungku Syeki peugah, mungkin jeuet neutanyong bak Bang Fadlun atawa bak Teungku Hanif keudroe, kadang cit bak lôn bijéh cit. Cuman, nyang keuh kadang-kadang iban meunyoe lagée Teungku Syeki peugah, maksud jih geutanyoe uroe nyoe, mungkin meunyoe na yup na geudeungoe, cara gobnyan peugah geutanyoe bék talawan lé Indonesia nyan. Jadi, peue sabab, sabab hana ureuëng lagée wali, hana panglima, hana péng, hana ureuëng peubuet-buet. Jadi lôn kira meunyoe meunurot lôn keudroe nyan hana beutôi. Uroe nyoe, meunyoe geutanyoe hana tameulawan, maka geutanyoe saban cit lagée Bang Fadlun kheun sabe, geutanyoe lagée lamiet, hana maruah. Lamiet pane na maruah. Jadi, bak that pih geutanyoe digila-gila, diincok-incok lé penjajah, geutanyoe hana tameulawan, nyan peue arti jih? Arti jih geutanyoe lamiet lôn kira. Jadi, uroe nyoe geutanyoe tapreh sidroe peumimpin nyang lagée wali, tapreh sidroe peumimpin di luwa nanggroe untuk peugét diplomasi nyang tangguh. Han meuteumeung uroe nyoe. Han meuteumeung. Jadi, kiban cit cara, maka lôn rasa geutanyoe bandum peubuet ubena keumampuan geutanyoe, bék tapreh sidroe peumimpin, bék tapreh sidroe ureuëng peugét diplomasi. Lé ureuëng peugét diplomasi pih di luwa nanggroe hana jeuet geupeugét diplomasi meunyoe hana tapeugét sapeue di dalam nanggroe. Dan tapeugét barangkapeue di dalam nanggroe kon meusti deungon tamuprang. Uroe nyoe geutanyoe teumakot. Teumakot untuk tamuprang di dalam, peue sabab teumakot hana sép ureuëng, cuma dua droe, lhée droe sagai. Nyang keuh nyan nyang geutanyoe teungoh peugét uroe nyoe, peunerangan. Peunerangan uroe nyoe, ureuëng droeneuh pike meunyoe kamoe di luwa nanggroe peugét diplomasi, toh bukti nyang bahwa ureuëng Aceh uroe nyoe peureulée meurdehka. Nyoe nyang narit nyang sabe-sabe lôn peugah. Ci neupike uroe nyoe droeneuh neuduek di Malaya, neuduek di luwa nanggroe, neukalon keunan u Aceh, toh na ureuëng Aceh nyang peuleumah droe bak bansa donya nyang bahwa ureuëng nyan peureulée meurdehka. Jak u Malaya mantong keunan, jak peugah hai ka tulông lôn peureulée meurdehka, watée dikalon u dalam nanggroe keunan, keupeue kah kajak jak peugah meurdehka, ureuëng Aceh keudroe dalam nanggroe hana jipeubuet sapeue. Jadi, lôn kira, nyoe beusama-sama geutanyoe payah tafaham dalam peukara nyoe. Beujeuet tapeuleumah bak ureuëng di mantong donya nyang bahwa geutanyoe peureulée meurdehka kon deungon cara tamuprang mantong, deungon cara dumpeue jeuet, deungon cara taboikot ekonomi Indonesia, deungon cara bék tabloe rukok nyang jipeubloe lé Indonesia. Nyoe miseue contoh jih lôn peugah. Ya, tapi geutanyoe uroe nyoe, Indonesia nyan deungon na seunjata mantong. 5 juta leubeh bansa Aceh uroe nyoe. Oke, 5 juta. Meunyoe na 2 juta droe mantong, peuék bendera bintang buleuen nakeuh, peuék bendera bintang buleuen dikeue rumoh maséng-maséng. Nyoe ureuëng nyang ka geuthée droe, bansa Aceh nyang ka geusadar, nyang ka geuthée droe. Peue jeuet dipeugét lé Indonesia nyan ateueh geutanyoe? Peue idrop man 2 juta leubeh nyoe isak dalam penjara sabab ka geujak peugah makar geupeuduek bendera bintang buleuen dikeue rumoh. Ci neupike ureuëng lé ureuëng droeneuh. Betul, ya kan, 2 juta droe. Jadi Indonesia nyan hana pat jipeugah haba meunyoe geutanyoe meulawan. Jadi bék tapeugah geutanyoe teumakot, hanjeuet tapeugah nyoe, hanjeuet tapeugah jih. Nyan keuh nyan meunyoe geupeugah, meunyoe geutanyoe teumakot, ôn geurusong pih tapike keu hantu. Padahai ôn geurusong watée tajak malam. Jadi, bék na lé istilah-istilah peutakot bansa Aceh uroe nyoe. Geutanyoe ka seb trauma deungon prang nyang ka lheueh jipeugét lé Jawa nyan. Jadi uroe nyoe tapeubangkét keulayi seumangat aneuk bansa, sebab geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe karab tabeudôh keulayi deungon cara bacut-bacut. Nyan, miseue lom tapeugah, nyoe hanco Indonesia nyan. Oke, nyoe bansa Aceh beugeutée droe, beugeuteupeue droe nyang bahwa geutanyoe beujeuet tadong keudroe, hana lé tajak peuroh droe dalam Indonesia nyan. Nyoe nyang peureulée that tapeureulée bagi geutanyoe. Jadi penerangan-penerangan nyang geutanyoe bi keu aneuk bansa untuk peuék seumangat bansa, nyoe peureulée that bagi geutanyoe. Jadi bék tapeugah peukara nyang kon-kon untuk tapeureuet seumangat aneuk bansa lom. Nyan dari nyan lôn bacut, teurimong gaséh keu ureuëng droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam.